せーの、アウェップ安心通信。皆さんこんにちは、アウェップの好き柄です。Magandang araw, ako po si Jean. Magandang hapon, John です。はい、今月のアウェップ安心通信は国際女性の日、インターナショナルウィメンズデイにちなんだ話題をお届けしようと思います。でまずこの国際女性の日、インターナショナルウィメンズデイなんですが、3月8日、3月8日です。で、これはもともとは1904年の3月8日にアメリカ・ニューヨークで女性労働者が婦人参政権、当時女の人は選挙で投票ができなかったんですね。その参政権を求めて、投票する権利を求めてデモを起こした、デモンストレーションしたっていうのがオリジンです、起源です。でその後、75年に国連で提唱されて、77年に国連総会で議決制定されたということです。で女性の権利とジェンダー平等と国際平和を祝う日というふうにされていて、この日は世界各地でいろいろなイベントがあるということです。でイタリアではミモザの日、フェスタデラドンナ、女性の日というふうに呼ばれていて、女性に感謝を込めて、自分から自分のお母さんや妻やお友達や会社の同僚などに、この愛や幸福の象徴のミモザの花が贈られるという習慣があるそうです。はい、ngayon pong araw na to ang aming tatalakayin ay tungkol sa International Women's Day na nagbibigay pugay po sa ating mga magigiting na mga kababaihan sa buong mundo. Ito po'y dahilan dun sa pangyayari noong 1902 kung saan meron pong kababaihan na gustong sumali sa ating eleksyon at hindi napayagan. Pamula po noon ay nagkaroon na po ng movement upang isulong ang pagsali ng mga kababaihan sa larangan ng politika. Noong Marso 8 noong 1977, unang itinatag na ang araw na ito ay ang International Women's Day ng United Nations. Para po saan ito? Ito'y pagkilala sa kababaihan bilang parte ng ating society, bilang manggagawa, bilang kapatid, asawa, kaibigan, kasama sa trabaho, at ang kanilang maaaring ibigay o maaaring i-contribute sa ating pamumuhay. Dito po sa 1977 pagtatag ng International Women's Day, ito po sa Italia, ang mimosa ang ginawa nilang simbolo para sa tinatawag na Araw ng Mimosa. Ang araw pong ng Marso 8 ay Araw ng Mimosa. Festa della Donna ang ibig sabihin ng Araw ng Mga Kababaihan. Ganon din po ang ibig sabihin niya. Ito po'y binibigay, ito pong bulaklak na ito'y binibigay sa mga kababaihan na kasama sa trabaho, sa ating ina, sa kapatid, o sa ating mga kaibigan. はい、ありがとうございます。この国際女性の日なんですけど、ジェンダー平等について考えてアクションする日ということで、日本でもウィメンズマーチといって女性の権利とか平等を訴えて、こうみんなでこう行進するみたいなイベントが何か所かで行われるようで、いくつかイベントがあるみたいなんですけど、あまり日本ではポピュラーじゃない日ですね。この日が国際女性の日っていうのはあまり知られてないかもしれないです。で、この日にジェンダー平等について考えるということで、ちょっとジェンダーギャップ指数というのを見てみると、このジェンダーギャップっていうのは男女のその性別の違いによって起こっている格差、まあ
ですね。例えば賃金、お給料が男女どのぐらい、同じ仕事でどのぐらい差があるかとか、例えば、学校教育、大学に進学する率が男女どのぐらい差があるかとか、そういうのを数字化して出されているのがジェンダーギャップ指数っていう、指数があるんですけど、毎年発表されていて、世界経済フォーラムというところから毎年発表されてるんですが、そのランキングが世界で日本は125位です。2023年、日本は125位で、フィリピンは16位ということで、日本にいらして、日本で暮らしていて、このジェンダーギャップを感じる、そういう経験はあったら、そのどんなところで感じるかっていうのをありますね。ちょっとお話しいただけますか。ジェンダーギャップなんてやっぱり私たちにはとてもありえないことなんで、本当にカルチャーショックっていうことになっているので、例えばだけなんですけれども、仕事をするときに、このものはみんなが持っているよ、あなたも持っているじゃない。男と女の人の力違うのに、でもあなたもできるよ。だけど危険と思ってても、やっぱりその子どう動かないと、なんか、違和感感じますね。ang ibig sabihin po nito parang, in Tagalog, kami po, sanay kami sa Pilipinas na masyado pong, masyado po kami iniingatan sa Pilipinas. Well taken care of po kami sa Pilipinas bilang Pilipino. Pero pagdating po sa Japan at dito tayo nagtrabaho, pare-parehas lang po, pantay-pantay. Biodo, pantay-pantay lang po. Kung ano yung trabaho ng lalaki, siya ding trabaho ng babae. Kung ano binubuhat ng lalaki, siya ding bubuhatin ng babae. Ganito dito po sa Japan. Kaya po, halos kung dito kayo titira, magugulat po kayo. Diba, Joanne? Ganyan ka din. Na-experience ko sa sa trabaho. Kung nagbubuhat sila ng mabibigat na parang hindi naman palitan ang tawag dito, yung box na kung ilan ang gram na laman yun, bubuhati mo din siya. Kung minsan truck driver ng palit, meron din ganong babae. Kapag doon ka na-assign, mag-ano ka rin. Mag-truck driver ka rin ng palit. Dito na-experience ko. Marami din ako na-experience dito na, for example na lang, pagsakay ng bus, na meron kang maraming bit-bit, na talagang mahirap bit-bitin. Sa Pilipinas, meron talagang mag-o-offer sa'yo na lalaki na tutulungan kang buhatin yon para maipasok mo yung mga gamit sa loob ng bus. Pero sa Japan, buhati, kung ano yung bit-bit mo, buhati mo papasok ng bus. Wala kang may experience na merong mag-o-offer sa'yo ng help para doon. Naka-experience ako dito sa Japan na may tumulong man, foreigner din siya. Foreigner na itutulungan ka para anhin yung gamit. Kasi napakabigat talaga. That time nung kasi, dala ko yung anak ko, mabigat. So, talagang any motsu niya. Ibig sabihin, gamit niya rin yun ng mga bata. Kaya kailangan ko talagang bilhin yung gamit na yun. Kaya talaga nag-offer yung foreigner na yon na tulungan niya ako yan. Kasi siguro nga, ganun din yung culture niya, na pag sa babae medyo mas yung chikara nito, mas malakas ako sa kanya, nagbibigay siya ng tulong para. I see. Ayun yung mga na-experience. Joan, sa kikin nga niya, watashi tantiri yun ang kanji nang dahido. Jibun ga, mika chang mada chichai toki ni, やっぱり荷物だらけなんで、おむつとか、なんかグロッセリーとかね。で、バス乗るのに、誰も手伝ってくれない。で、ただ、その日に外国人が手伝ってくれたんですよ。結局、そういうシステムだねって、ここに、誰も、なんか自分のことで自分でしないといけないみたいで、いつもなんか、手伝ってくれる人がいない。フィリピンと違って、男は誰でも、若い男の人でも、大人の男の人でも、ちゃんと手伝ってくれるね。何も言わなくても、そういうスタイルなんですから。じゃあその時は手伝ってくれたのは、日本人ではなくて、たまたまいた外国の方が手伝ってくれた。それは何でですかね。なんか、日本人って親切だって言われるじゃないですか。そうなんですね。でもなんかそういう時に、なんでですかね。
からないけれどね、だって例えばね、ベビーカーでも、ベビーカーはね、たまに駅のとこ、例えば駅でなんかエレベーターがないところもあるでしょう、その時に例えばベビーカーを持っていくのに誰も手伝ってくれないよ、女性が手伝ってくれるのよ、女性のために女性が、女性はその大変さが分かるから、分かるから、そうありがたいですね、だけど男の人の場合は違います、全然そうではない、自分のとはあまり関係のないことと思っているのかな、ですかね、そうですね、そのやっぱり男の人と女の人でその役割が違うっていう考え方がまだあるのかもし、それもまあジェンダーギャップですけど、そうなんですね、あるのかもしれないですね。あとちょっと一つだけ、もう例えば会社とか企業とか、あと政治家とか、そういう、物事を決める場に女の人が日本は少ない、それはフィリピンは、割といらっしゃるんですね。割と多いですね。現在なんか2人大統領ができたので、女の人の大統領。そしたら議員さんとか、メイヤーとか、知事とか、なんかみんな女性がちゃんと平等に参加できる場になるので、だからジェンダーギャップがあまり感じないな、日本よりは、そうですよね。でさっき数字を調べたら、フィリピンは政治家、国会議員の約3割が女性、で日本は約 15% ですね、やっぱり国会議員の 15% が女性ということで、だからフィリピンの半分っていうことですかね、だけですね、みたいです。でなのでこの、3月8日国際女性の日を、そもそもそれもフィリピンは割とそのこの日についてもテレビで、もちろんそうですね、広報したり、いろんな企業が、ウェルセレブレイテッドっていうのがやっぱり女性が大切だからこそ、どこでも感じています。例えばマクドナルド行ったら、なんかもの、例えば女性のためのもの、女性の喜ぶためのものがくれる、そしてテレビで流れてる CM や、大切にしている女性のための曲を流れている、やっぱりそういうキャンペーンみたいなのがあるんですね。キャンペーンなんですね。エンパワーメントももちろん言ってるのでね、テレビで、これをこの日をちょっときっかけに日本でもジェンダー平等について考える機会が増えたらいいなと思います。そうですね、はい。で私もう一つ知らなかったことがあって、この、3月8日が国際女性の日ということもあって、日本の厚生労働省が、3月1日から3月8日の1週間を毎年女性の健康週間と決めて、女性の健康づくりを国民運動として展開しているそうなんです。私は知らなかったのですが、でこの1週間に全国でいろいろなイベントを、その女性の健康のための、その健康状態を良くするためのイベントを開催しているそうです。でちょっと調べたんですけど、この神戸近辺ではちょっとイベント見つからなくて、なんかオンラインでいろんな健康に関するレクチャーなんかもはあるみたいなんですけど、ちょっと日本語のものばかりだったので、ちょっとここでは紹介はしないんですが、厚生労働省のホームページを見るといろんなオンラインイベントなんかも載っていました。で兵庫県もその女性の健康習慣ですっていうその PR のポスターは作っていて、それは見つけました。で気にかけてますか、自分自身のことって書いてありますけれども、女性、ここのポスターに書いてますけど、仕事、家事、育児で忙しくて、なかなか女性が自分自身の健康のことを、考える、自分のことをケアするのがなかなか難しいということで、この機会に自分のために時間を作りましょうというような啓発のポスターがありました。
で、ただあのそのいろんな健康に女性の健康に関する情報を、うん、あの見るあの調べたりなんかチェックリストがであの自分でチェックできたりするようなあのホームページがその厚生労働省のページからあのあ見つかったんですけど、それも全部日本語だったので、あのちょっとここではそれを紹介せずに別の、 あのものを紹介しようと思います。これ以前も紹介したかもしれませんが、外国人女性とリプロダクティブライツという冊子がありまして、これは NGO 神戸外国人救援ネットと、多文化共生センター兵庫かな、そうですね、これかな、多文化共生センター兵庫っていう団体が一緒に作った冊子で、あの女性特有 の、 あの妊娠とか出産とか女性の生理とかそういったあの女性の健康に関するいろいろなあの情報と、あと、そういったことにまつわる難しい用語が、日本語、タガログ語、英語、ベトナム語で、あの後ろに用語集のような形であの掲載されていますので、こちらがあの自分の健康に関して何か情報が欲しいときには役立つかなと思います。でこちらはあの外国人救援 NGO 外国人救援ネットのホームページから今全ページがダウンロードできるようになっていますので、あの興味のある方はぜひチェックしてみてください。はい、それから、最後にもう一つ、そのセルフケア、自分たちのケアということで、私たちアウェップが、3月23日にイベントをします。あの毎月おしゃべりの集いという集まりをしているんですが、3月は、ちょっとスペシャルな企画ということで、工藤真希さんに来ていただいて、あのセルフマッサージ、自分で自分をこうケアする、マッサージしてケアするというそのやり方を教えてもらう会を持ちます。で今回も3回目かな、ですね。で毎回あのすごく丁寧に足の先から、うん、そうですね、気持ちいい、手の先まで、うん、頭の先まで、なあのなんていうですかね、クラスになるので、うん、本当に。であの自分の体のことを考える時間にもなりますし、実際とてもあの気持ちよくリラックスできますし、そのあの帰った後に自分でね、お家でもできるようなことを教えてもらえますので、ぜひぜひあの参加してください。はい、あジョアンさんは参加したことありましたっけ。はい、参加してます。前にしたこと、これの、うん、同じの来てませんでしたっけ。来たよ、あのヨガ子供と、あヨガだったかな、ヨガだけ私来てます。ヨガでしょ。じゃあぜひ今回来てみてください。ぜひぜひ、はい、お願いします、はい、ということで、ね、3月は女性のことをいろいろ考える月ということで、そうですね、セルフケア、はい、このあの大切な体をあのなんてね、あのなんてね、大事にするっていうか、はい、ね、マッサージするか、はい、するかね、この機会にぜひご参加ください。はい、はい、お待ちしてます。はい、では今日はこれでありがとうございました。ありがとうございました。 FM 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 YY